Witam, nazywam się Paweł Tarczyński, a to jest kanał Grupy Skrzynie Narzędziowej i Organizacja Warsztatów. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam pokazać nowość na kanale, coś co miałem zamiar już od pewnego czasu przetestować. Myślę, że wiele osób czekało na prezentację, chociaż będziemy tutaj z całego systemu mieli tylko jeden element, ale tak naprawdę mnie w nim ciekawią jedynie nowe zapięcia oraz wymiary. Otwieramy paczuchę. Jak widzicie, paczucha solidnie zapakowana. Mamy sporo folii bąbelkowej. W środku również tego jest sporo. Jest dość mocno owinięte. Pozbędziemy się kartonu. Rozpakowujemy i mamy skrzyneczkę z serii Kubrick System wersja Prime. Akurat jest to pokrywa Profi, najmniejsza ze skrzynek. Jak widzicie, dzięki temu, że skrzynka przyszła dość solidnie zabezpieczona, mamy tutaj calutką skrzynkę, nic się nie uszkodziło, żeby nie było, że zaraz się czepiam. Oczywiście deklaracja producenta IP66, mamy 120 kg wytrzymałości pokrywy. Widzę nowe jakieś wzmocnione przeźrocza, na pewno jest to inny produkt niż w Łanie. Wydaje mi się dość solidne. I co najważniejsze, czyli ten element, który mnie najbardziej ciekawił w nowym Prime, czyli nowe zapięcia. Zobaczymy, jak to działa. Otwieram pierwszy raz tą skrzynkę, więc sam jestem ciekaw. O, bardzo fajnie odskakują, ale jak widzimy, zapięcia przy skrzynce jednej albo leżą nam na podłodze, albo jeśli otworzymy i chcemy położyć, to nam strasznie odstają. Z fajnym logo, nawet to ciekawie wygląda. I zajrzyjmy do środka skrzynki. No i tyle z radości. Zobaczcie, jak się fajnie skrzynka otworzyła. Cała uszczelka wylazła. Źle była wsadzona, przez co przykleiła się do korpusu skrzyni. Widzę chyba jakiś nowy rodzaj, to jest uszczelki. Czekajcie, wyjmę, będę musiał to jeszcze raz wkładać. Tak, jest to uszczelka pełna, nie mamy tutaj rurki, tylko pełną uszczelkę, która jak widać jest łączona. No na razie ją wywalę, bo no sama się zdemontowała. Jeszcze raz muszę zapięcia, żeby to nie sterczało. Mamy nowe kubełki. Widzę, że jest zupełnie inna konstrukcja niż w Łanie. Z przegrodami, ale widać, już mamy tutaj inny kształt. Oczywiście kubełki z możliwością zaczepienia. I pokrywa przypominająca tą z Łana. Gruba, solidna. Tutaj mamy środek naszych przeźroczy, tak? Naszych organizerów w klapie. I dwa kubełki dzielone na 3 części. Kubełki mają od spodu ożebrowanie i w dole skrzynki mamy wgłębienia, dzięki czemu kubełek nam się nie przemieszcza. Zaraz Wam powiem, jakie ma wymiary skrzynka w środku, bo to też jest bardzo ciekawe. 47,8 niepełne i w najwęższym miejscu 26,5 niepełne. Wysokość samej skrzynki to jest 8 cm na środku. Oczywiście w pokrywie mam jakieś tam wgłębienie, więc może wejść coś większego, ale moim zdaniem 8 cm jest to dość mało. Sama budowa wiele się nie różni od standardowego Łana, chociaż widzę, pozostało tak jak w Łanie. Tutaj na środku mamy odstającą pokrywę, tuż zaraz nad logiem Kubricka.
No na szczelność pewnie nie sprawdzę jak to wpływa, no bo jak widzicie uszczelka wyszła, chociaż pewnie ją wsadzę, zrobię testy szczelności. Po bokach mamy miejsca na molety. W wersji czarnej molety nie są dodawane, dopiero w wersji red mamy molety. Po boku przetłoczone logo, które nawet fajnie wygląda. I zawias z tyłu, który nie jest zawiasem całościowym, tylko zawiasem punktowym. Tutaj też mamy środek, jak widzicie, troszkę odkształcony. Robi się szpara. Sama rączka taka sama jak w łanie. Blokowana w kącie 90 stopni. Działa opornie, ale wiadomo, to jest nowe, więc pewnie z czasem będzie lepiej. Rączka przednia, już wam mówię, też działa opornie, ale blokuje się. Sama rozmiarówka fajna, ponieważ tak jak seria tu miała fajne rozmiary, tak samo Prime, która jest zbliżona rozmiarem do tu, fajnie wygląda. I te przednie zapięcia, muszę przyznać, Kubrickowi fajnie wyszły, fajnie odskakują, podoba mi się to. Chociaż nie ma takiego mocnego docisku. Zobaczymy jak to będzie trzymało. Teraz może przez to, że ta uszczelka była skrzaniona, ale jeśli nie ma uszczelki, no to nie czuć tego dociągania tej pokrywy. Ale zobaczcie jak one się ciekawie otwierają. Wystarczy lekki ruch, odskakują, tak? Mówię, fajnie to płynnie działa. Zobaczymy jak to będzie wyglądało w przypadku wsadzenia uszczelki, która widzicie jest troszkę inna niż w łanie. Nie mamy tej rureczki, tylko mamy całościówkę. Co wam mogę jeszcze o tej skrzynce powiedzieć? No jest to najnowsza wersja Prime, która miała jeszcze wtedy, kiedy rozmawiałem, dawno z Kubrickiem, miała zastąpić wersję tu. Jak wiecie, Kubrick się zdecydował, że będzie i Prime i będzie tu. No zobaczymy co z tego wyniknie. Moim zdaniem rozmiarowo chyba najciekawsza z alternatyw Kubricka. Z jakością no ciężko mi powiedzieć, ponieważ jak widzicie dopiero paczkę rozpakowałem. Już mam pierwszy problem, czyli uszczelkę, zobaczcie, która też jest troszkę przydługawa. Będzie trzeba ją jakoś tutaj upchać, żeby siedziała w środku. Oj. Ta uszczelka może gruba, może zapewnia szczelność, ale mi się osobiście nie podoba. Bo to jest taki jakby glut z silikonu, mam takie wrażenie. O. Zaraz ją wsadzimy, zobaczymy jak będzie teraz się pokrywa zachowywała z uszczelką. Czekajcie jeszcze tutaj, bo troszkę jest tych zawijasów. Uszczelka musi wejść do końca, żeby znowu się nie przytrzasnęła klapą. Co wam jeszcze mogę powiedzieć, zanim wsadzę tą uszczelkę? Widzę, mamy dwa boczne zapięcia na kłódkę. O, zapnie się. Nie, jeszcze muszę uszczelkę dopchać, bo nie będzie chciało nam się zapiąć. Teraz sprawdzimy, czy dociągnie nam pokrywę. No teraz już jakiś tam opór czuć przy zamykaniu. Nie jest to jakiś wielki opór, ale jednak jak jest uszczelka i się dociąga zapięcia, to czuć, że dociska, więc będziemy mogli sprawdzić jak jest ze szczelnością. Już uszczelka nie wychodzi, nie. Teraz się uszczelka trzyma, więc wystarczyło ją wyjąć, poprawić i jest ok, chociaż szkoda, że przy składaniu nie było ok. Co się zmieniło w Prime? Nowe kubełki, nowa konstrukcja kubełków, nowe przednie zapięcia, nowy wymiar. Pokrywa profi akurat taka sama jak w łanie, chociaż wymiarowo jest chyba troszkę inna. Nowe przeźrocza.
Moim zdaniem wyglądają solidniej niż te włanie. Ciekawe jak będzie tutaj z tym zapięciem, bo ono licho wygląda. O, tu nawet mam pęcherzy powietrza na zapięciu, ale może to nie będzie miało wpływu na użytkowanie. Boczne konektory takie same jak w łanie. Strasznie opornie to działa na zawiasie. Tutaj mamy tak samo jak w łanie ten taki przeskakujący plastik, tak, za grzbiet, który nam blokuje pokrywę po otwarciu, żeby nie opadała. Zobaczymy, czy przy niższych temperaturach to nie będzie miało wpływu na wyłamywanie. Sama widzę tutaj, może wam pokażę to. O, mam akurat poziomicę pod ręką. Sam korpus skrzynki jest troszkę na tym boku zwichrowany. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, jak nie, to wam pokażę to na zbliżeniach. Ten środek idzie, środek skrzynki idzie do środka, ale to jest tylko wizualne jakieś tam odczucie. Myślę, że jeśli chodzi o użytkowanie, to nie powinno mieć wpływu. Ale tak jak się patrzy z oka, to tak dziwnie to wygląda. Taki trop węża. Tutaj możecie zwrócić uwagę. A tak, no, skrzynka jak skrzynka. Niczym praktycznie się nie różni od serii One, oprócz wymiarami i kilkoma detalami. Ale dla osób, dla których kubrik jest wystarczający, a uważają, że wersja One jest za duża, może być ciekawą alternatywą. Zwłaszcza, że producent wreszcie poprawił te felerne plastikowe zapięcia odstające. I tutaj, gdy będziemy mieli skrzynkę na skrzynkę ustawioną, to te zapięcia, jak widzicie, będą nam fajnie się kłaść i nie będzie tego haczenia, które występowało przy serii One. Jeszcze raz wam ją zapnę i pokażę, jak się prezentuje skrzyneczka z serii Prime. Myślę, że ma fajne kompaktowe kształty. Design, no jak to kubrik, tak, albo ktoś lubi skrzynki z ożebrowaniem, albo ich nie lubi, ale nie wygląda to źle. Myślę, że jeśli chodzi o wstępną prezentację, tyle. Niedługo przekonamy się, czy ma tą swoją klasę wodoszczelności, jak jest z wytrzymałością i jak się ją użytkuje. Trzymajcie się, cześć!